Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve afdalus salati ve etemmu teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Temaşevan û guhdarê Bûyer FM, silafê Xwedê li we bên, ev dem û demê hemî demê we xweş bin. Ez Mela Ebdulkerîm Mihemed rojane ez bora me li gel bernameyê we Çirûskên Rojiyê. Hûn li me temaşe dikin ser rûpela îzgeha Bûyer FM, Radyo Bûyer û hûn li me guhdar dikin li ser pêla FM 103.5. Ê bixwazê tevlî me bibe ser nemra erdî 429 101 û diriya WhatsAppê re ser nemra 093 82 80 81 4. Ê ji dervî welat li me li me temaşe dikin li ser weşana zindî hûn karin diriya komentekê re hûn telîqa telîqekê re hûn ji me re pirsa xwe rê bikin û inşallah em ê bersiva we bidin. Ana berî em derbasî mijarê bibin navbera kurd ez li we divegerim. Temaşevan û guhdarî Bûyer FM, dîsa hûn bi xêr hatin, em wilo em hatin, îşev şeva ku me em gelkî em li hêviyê man, em li bedî man, şeva Leyletil Qedr. Îşev şeva Leyletil Qedrê ye, xeleka me ya îro jî ji silsîla adaba adabê Leyletil Qedr çi tê xwestin ji di vê şeva henê de. Bêguman şeva Leyletil Qedrê Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de behsê kiriye. Xwedê Teala di zêdeyî cihekî jî di Qur'anê de behsê kiriye. Gotiye Inna enzelnahu fî leyletil qedr. Suretil Qedr, suretek kamil Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de bi navê vê şeva henê de peya kiriye û gotiye Inna enzelnahu fî leyletil qedr. Yanî me di şeva Qedr de me ev Çi paya kiriye? Qur'ana pîroz, gotina Rebbil Alemîn, kitêba semawî. Fe ji ber wilo Qur'an di vê şevê de paya bûye, ji ber wilo ev şeva henê yanî şeva herî bi qedir e û herî buha li cem Xwedê Teala ev şeva henê ye. Afdalu leyletin alel îtlaq. Fe ji ber wilo jî navê bû qedr yanî hingî qedrê wê heye, azameta wê heye, şerefa vê rojê heye. Wema edrake ma leyletul qedr. Yani insanek yani meselen wextê behsa muntecekî bike meselen behsa em ê bêjin newek ji qelemê dike. Wê bêjê me dizanê çi ev qelem çi çi tê de heye. Çi sifatê wê ne. Bi mane inu mane tu gelekî yani qîmetê wê heye û weke dibê feydayê heye. Fexwedê lillahi l-mesel a'la ve li kitabihi ve ma edrake ma leyletul qedr Xwedê Teala dibêje leyletul qedrî xeyrun min elfî şehr. Elf şehr bima yuadil teqrîben 83 sal ew 84 sal yanî neqebîna 83 sal û çend mehek jî. Nêzîka 84 sala şeve leyletul qedrê ecra Şevekî vê şevê heger Xwedê Teala tewfîqa te bide ku tu rabê vê şevê te îhya bikê, qiyam leyl hâzîhî leyle yuadil 83 sal ew 84 sal ji emrê însan ew yuadil îbadeta wilqas ji emrê însan. Di eserekî de hatiye di rîwayetekî de dibê Pêxember aleyhî selatu weselam dibê ke ino emarê ummetê berî xwe dîtin ê pêşiya wî ne. Yanî emarê miletê berî me 200 sal, 300 sal, 600 sal, 800 sal, 1000 sal. Seydna Nûh mîsalen Seydna Nûh emrî yanî 950 sal ev emr derbas kir bes di nubuwetê de. Yanî fetra nubuwetê wextê wehî paya dibû 950 salî wehî ser paya bûye. Hinek ulema gotiye di rîwayetna de gotiye wextê ku nebuwet jêr hat wehî jêr hat emrê wî na sed sal bû. Feîzen me'antu zêdeyî hezar salî kir ew deh qern. Fe kenno Pêxember aleyhî selatu weselam dibê wextê emarê ummetê berî xwe dîtin dibê dilê wî bi ummeta wî yanî dilê wî bi ummeta wî şewitiye. Gotiye keennehu eşfeqa aleyhim. Fe dibêje dibê Xwedê Teala got ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Innena la nesû'uke. Em te naêşênin bi ummeta te, min şevek daye ummeta te, şevek bi 83 sal e, ew bi 84 sal, bi hezar mihî, elf şehr, bi hezar heyv, ecrê wê ne weke tu bê bi ecrê tu vê şevê rabê bi ecrê hezar mihî ye. Fe Tenezzelu Xwedê Teala dibêje Wema edrake ma leyletul qedr leyletul qedrî xeyrun min elfî şehr Tenezzelul melaîketu werruhu fîha biiznî rabbihim min kullî emr Fe dibê melaîket vê şevê hingî peya dibin û diçine ezmana û melaîket Xwedê Teala wesfê wa Quranê de daye de gotiye Ulî ecnîha mesna we thulatha we ruba hinek hene dibê Yanî Seyîdna Cibrîl dibê 80 çengî heye. Yanî her çengekî weke neqebîna erd û ezman de ye. Bisewrêne ev melaîketek e. Ji ber wilo Xwedê gotiye Tenezzelul melaîketu werruhu. Erruh kî ye? Seyîdna Cibrîl. Wextê Xwedê dibêje Nezele bihir ruhul emîn ala qelbike litekune minel mu'minîn. Fe erruh Seyîdna Cibrîl aleyhisselam ew bi melaîketa ji ber ku ew efdelê melaîketa ye ji ber wilo navî başqa hat gotin fe ew efdelê melaîketa ye ew bi melaîket bi melayîna ka bi qayî yanî bêjimar paya dibin ser erdê û dibêje heta tadîqe bihimul erd ya ji ber wilo di tefsîrekê de yanî navê el qedr çima el qedr ji ber ku di erebî di zimanê erebî de el qedr Xwedê Teala di Quranê de gotiye ومن قدر ومن قدر عليه رزقه يعني مرزقي لê teng kir qedera bi mana teng kir fedibêje el qedr jî bi vê manê hatiye ino erd yani teng dibe ji rê namênê ji melaîketa subhanallah di vê şeve hanê de melaîket paya dibin Xwedê gotiye selamun ew şev hemî selama aştiye te'de nîne eziyet nîne hiye heta matla'il fecr hiye heta matla'il fecr. فطبعا أنا هوي بمروري تشاوى علماء قلتنا كيجا شفية أو أحاديث هذا ولكن هناك علماء استنباط كريا قلتيا ج أولياء قلت سورة القدر بجمري إنا تدينيك أنزلناه ددو في سي ليلة شار القدر بينج كتولو بجمري هي رقماي 27 27 يعني انه شفا 27 يعني دلالتك علماء جي استنباط كريا وامام الشعراوي راضي بنا خدي بي اوينا تأييدا في قوت كر وتقول انه هي قوتنا هي او رقمها 27 يعني شفا 27 اذا ام بشيا ايشف ام بشيا شبكينا ام كارن بيجن ليلة العمرة ليلة بعمر كامل نبس عمرك كامل بلكي إنسانك حفتي صال هشتي صال بلكي تقصير ديا ودمعصية ديا إيشف هجر خد تعالى توفيقاي دا وشفالي القدر به خد تعالى ويقول حمه بعفوتك فجبر ولود بليلة بعمر شفك براستي بعمرك يعني. بخمبر عليه الصلاة والسلام قلت من قام ليلة القدر إيمانا بهوري بخدي وببيخمبري عليه الصلاة والسلام واحتسابا انه اجري خواش خدي تخوازي يا رب اف اجري كو اف عبادتها مكر واف تعبا مديت احتساب الاجر الجم تتكم يا رب تاجرين بدي من فدبي غفر له ما تقدم من ذنبه. يعني قنهيوي ايه بري في عمري سه صالة چل صالة بينجي صالة صد صال بي خد تعالى تمامي عفوتكي. ولكن الفربرة هي مجيها بي تماشبان وجهدارة أو حقوق حقوقي خدينا أو ذنوب حقي خدي دهاتنا كرن. أما حقوق عبادة خدي تعالى لنابوري إلا عباد هبدو عفو بكن. فأبشب شفا عفويا هبدو عفو بكن. يعني تعداريك مادي بي تعداريك معنوي بي بتشتكي بي أم بيجن أم إيشف دعاء بكن اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. فأول شيء برا أم هبدو عفو بكن جبو خاطري خدي ما عفو بكي. Fe Diya me Aîşa ji pêxember pirsiye gotiye ya Resûlullah sallallahu aleyh ve sellem gotiye ma ku ez rabûm şeva Leyletul Qedrê me ez çi bêjim? Got, Qûlî ya Aîşa Allahümme inneke afûwun tuhibbul afwa fe'fu annî. Ew rîwayet kir Allahümme inneke afûwun kerîmun tuhibbul afwa fe'fu annî her du jî her du sîgata çêdibe. Fe Em teleba efwê û mexfîrê û rehmê em ji Xwedê dikin. Fe îşev ev dua me'thûr yek gelekî bêjê. Teban ne bes vê duayê, çi duayê tu bixwazê îşev tê ji Xwedê xwazê. Welakin ev ev dua hene bil exes yanî bi şeklekî xas tê ji Xwedê bixwazê. Me got çima navê vê şevê bûye şeva Leyletul Qedr, navê wê na bûye Qedr ji ber ku qedrê wê heye, bi mane qîme yanî ew di erebî de şeref dibê fulanun lehu qedrun ey lehu şerefun we qîme. Fe ev şev şeva şerefê ye, şerefa wê heye û qîmeta vê şevê heye li cem Xwedê li cem Xwedê Teala. Û yanî hinek ulema gotiye navê bû Leyletul Qedr ji ber ku Xwedê Teala îşev diqedirênê emalê salê temamî ser îbada îşev wê biqedirênê. Fe ji ber wilo jî navê bû Leyletul Qedr yanî tefsîratin hatine ji mesela Leyletul Qedrê re. Xwedê Teala dibêje wema qederullaha heqqa qedrihi yanî qîmetê Xwedê negirtin nizanîbûn. Ji ber wilo fe şeva Leyletul Qedrê kengî ye. Hinek bêjin ma şeva Leyletul Qedrê kengî ye. Taban bi tekîd ino di Remezanê de ye. Em zanin di Remezanê de çi manê? Xwedê Teala gotiye Şehru Remezane ellezî unzîle fîhîl Qur'an. Îden şeva ku Qur'an peya bû, Xwedê gotiye di şehr Remezan de ye. Ji ber Xwedê gotiye Inna enzelnahu fî leyletin mubareke. Fe îden ew şeva mubarek di ku dê de ye? Di Remezanê de ye. Û Xwedê gotiye Inna enzelnahu fî leyletil qedr. Ew şeva Leyletil Qedr şevek mubarek e, di heyva Remezanê de ye. Ehadîsê Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiye, Teherrew leyletel qedr fî el eşril ewaxir. Îden 20 roj çûn xiste dehika de, dehkê talî. Rîwayetin tên ehadîsin dî innu men kane ew muteherrin leyletel qedr felyeteherreha fil leyalî el furada ew kema qale aleyhîsselatu wesselam Sahîha Buxarî de hatiye. Yanî di şevê kit de bi kurmancî em bêjin şevê ferdî. Yanî 21, 23, 25, 27, 29 ew êvara eydê jî di rîwayetkê de hedîs pê hatine. Û di rîwayetina de hatiye ino şevê talî 25, 27, 29 û Pêxember aleyhîssalatu wesselam hedîsa sahîh de gotiye ino men kane muteherrin leyletel qedr felyeteherraha leylet es-sabi'i wel işrîn. Îzen êvara şeva 27ê. Fe yani bimane ino di va roja de ye û el leyla el erca ya ku em bêjin inşaallah yani em karin bêjin teqrîben şibih muekked ev şeva îşev em tê de şeva leyletil qedr inşaallah îşev bê. Ji alamatê vê şevê ino şevekî kera şevekî hewa tê de nîne weke şevê dî meselen icac bû asîfe rabû baran bû şevekî ne sar e ne germ e şevekî wilo însan tê de wilo dilê wî mirtah e înşîrahek pêr çêdibê tumanînek dilî de çêdibê di wê şevê de haşa kûçik nareyin nubahil kîlab nîne ji ber ku ew şev hemî selam e. Selam e bimane saxlemî ye bimane eno te'darî tê de nîne fe kûçik ne nareyin di vê şeva hanê de û dibêjin dibê sibha wê ne ji elematê wê ku ulema istinbat kiriye û di ehadîsa de hatiye eno şeva wê ne rok derdikevê û qurs derdikevê bê tîrêj yanî şu'a jê re tune ne fe evna ji elematê şeva Leyletil Qedrê ne. Teyb Hikmet jê çi ye Xwedê Teala bi me neda naskirin şevayê Leyletil Qedrê. Gelo haşa Xwedê xêrê ji me re naxwaziye heta ku ji me re negotiye wele Pêxember aleyhîsselatu wesselam zanîbû û ji me re negot ka em naskin çimanê. Ewelen hikme ulema gotiye hikme ku Xwedê bi me neda naskirin ji bo xatirê heger. Em ê ala ferad beriya em cewabê bidin, em ê sualekî bikin. Wextê ku Xwedê ji me re gotibene yanî bi tekîd şeva 27 ye weke îşev. Me yê timama em ê rabûbane vê şevê û wa şevê dî heme eleqê me jê nebû. Me me gotiba me ne ji bo şeva Leyletul Qedrê em dirabin. Pêxember aleyhî selatu weselam her her şev dihka de dirabû. Bes bel îtîkaf jî dikir. Ji camiyê mizgeftê dernediket her dih rojê talî ji Remezanê. Reca ino yanî îbada û bi ev Leyletul Qedr bigihiyê de. Fe fe însan jê tê jê tê xwestin însanê behwermend bê, misilman bê, îmanayî hebê, gerek ne şevekî tenê herîs bê ku îbadetê ji Xwedê re bike di va şeva de, di vê mehê de. Gerek gelek şeva. Fe ji ber wilo Xwedê Teala bi me neda naskirin, wextê ku gotiba filan şev, em ê wê şevê tenê rabûba, ne wa şevê dî hemikî em nedirabûn. Fe ji bo xatirê em gelek şeva em rabin. Hedîskî de Pêxember aleyhî selatû weselam got ku Cibrîl peya bû cem min, gotiye dixwest ji min re bêjê Leyletul Qedr kîjan şevê de ye? Got du zilam pev çûn, qerbalix kirin, xeber gotine hevdu, Cibrîl wî cihî nema. Ji ber ku melaîket devera kul û xusûmet tê de hebe û dilmanî û yanî ev qerbalix û xeber tê de hebin, melaîket li wir nasekinin. Fe dibê hat ji min re bêje wextê ku wilo çêbû, ew di rîwayetkê de dibêje di xew de min dît û min kir ez ji we re bêjim bes subhanallah min ji bîr kir. Fe ev ev ji bîr kirin wala ev ino Cibrîl ji pêxember re negot aleyhî selam hikmeteke Xwedê heye me got hikmeta herî xuyayî ino ji bo xatirê însanê misilman gelek şeva divê divê di va şevê talî de rabê. Îden ana em werin ser adabê û hurmeta şeva Leyletul Qedrê yek jê ino însan xwe jê re hazir bike hê berî Remezanê û kete Remezanê de Em ji serê Remezanê ve em li hêviya vê şevê ne, şeva Leyletul Qedr. Em bêjin yanî ya Reb tu tewfîqa me bidê û tu me bigihênê şeva Leyletul Qedrê. Fe însan herîs bê ino rabê ji serê Remezanê ve û dikete dihkê talî de herîs a û bû weke îroj roja 26 ye êvara 27 ye Fe însan xwe jê re kar dike, însanê behwermend bê, însanê yanî misilman bê, hirsa wî hebê, gerek xwe jê re kar bike. Ji fecrê ve, ji fecrê ve ez rabûm, min ji xwe re meselen wir de Quran xwend, min ji xwe re zikrê Xwedê Teala kir, min ji xwe re dua kir, ez biro ji xwe re hinekî min ji xwe re min sedeqat derxistin, min ji xwe re Quran dîsa xwend, ji xwe re Ez hinekî razaham jî heta yanî razan jî ino bi niyeta ez ê îşev rabim îhya bikim û qiyamil leyl ew xewata bi xwe jî îbadete îbadete ji te re. Fe divê mero haziriye jêr bike. A di duwa ku ji te werê îşev şeva leyletul qedrê îftar saim ya imma tu wî bixwazê cem xwe ya imma tu jê re bişiyênê fitarê ya imma tu xwarinê tu pera bidê ji bo xatirê xwarin Werê kirîn û ser bifitrin, bi ve ewa hemikî çê dibê. Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam, Men fettara saimen felehu mislu ecrihi min geyrî en yenqusa min ecrihi şey. Fe wextê ana bi piştî kêlî kedî yanî ber ber yanî ro herê ava li ber mexrebê dua bikin. Ino ya Rabbî îşev tu nesîbê me bikê şeva Leyletul Qedrê de. Ya Rabbî tu alîkariya me bikê ku em îşev rabin. Ya Rabbî tu tewfîqa me bidê ku ev şev şeva Leyletul Qedrê bê û tu ecrê me tê de binivîsênê. Ji ber ku weke me ji wer gotî yanî şeva umre yanî leyletun bi umr. Ev leyletul umr di emrê însan de. Sedeqata îşev wek me gotî dikaribê sedeqata pir bike zehf derxe. Heta ji te werê zimanê te nesekinê bi vê dua me'thûr. Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye diya me Eyşe bêje, Allahümme inneke afuwun tuhibbul afwe fe'fu annî, Allahümme inneke afuwun tuhibbul afwe fe'fu annî wilo heta ji te werê vê duayê bêje. Ji ber ku em em hemû muqesser in, em hemû yanî gunehkar in. Pêxember gotiye aleyhi salatu vesselam, Kullu bni Ademe xetta we xeyrul xettaîne ettewabûn. Xwedê Teala jî dibakê me, Ya eyyuhellezîne amenû tûbû îlallahi tewbeten nesûha. Yanî tobe bikin. Xwedê Teala dibakê îbadê xwe, Ya îbadî, kî ne îbadî? Ne ew ê misilman, yê mêşker, yê rojîgirt. Bel gotiye îbadîye. Meyze nesibandin ji xwe re. Rabbekî ezîm e. Ya îbadiyellezîne esrefû ala enfusîhim. Yanî îsraf kirine di masiya de. Hingî gelek guneh kirine. Ya eyyuhellezîne amenû Ya eyyuhellezîne es Qul ya îbadiyellezîne esrefû ala enfusîhim la teqnatû min rahmetillah. Înnallaha yexfiru zunûbe cemî'a. Xwedê Teala guneha timam efû dike. Bereyê esbor çênebê ji rehma Xwedê Teala. Îro em timam berê xwe bidine Xwedê Teala. Îro em timam em muqesser in, em gunehkar in, em di heqê Xwedê de em gelekî kêmasî me kiriye. Îro em timam berê xwe bidine Xwedê. Em timam sulhekê neqebîna xwe Xwedê de bikin. Meyzênin, binerin ev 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 cewê li dora me ev çend sal e Xwedê Teala Baranê ne maddê, rehmê ne maddê. Men la yerhem la yurhem. Em em mihtacin ku em sulhekê bi Xwedê re bikin, em li Xwedê Teala vegerhin. Fe wextê wextê ber mexrebê em dua bikin ku Xwedê Teala ya dî jî silet rehm vê şeva hanê heta ji te werê tu silet rehm bikê. Yanî ehlê te ne li nêzîkî te bin jî bi telîfona te yekî ku dilmanîk yanî tişek neqebîna we de hebê hûn li hevdu ewel çî divê em hevdu efû bikin heta ku Xwedê me efû bikî. Mane em ê bêjin Allahumma inneke efûun tuhibbul efwe. Teyib Xwedê bêje te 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 birayê xwe efû nekiriye tu dixwazî ez te efû bikim. Çilo çêbû? Te birayê xwe lê bibûre ji bo ez jî li te bibûrim. Fe gerek em li hevdu bibûrin, gerek em hej hevdu hebin. Xaseten ehlîtiyê de, xaseten di heqê dê û bava de. Yanî heya min gerek ji va tişta hebe. Baş e ku şeva Leyletul-Qedrê mero pevre li mizgeftê bê, li camiya. Ji ber çi? Ji ber ku ewelen wextê ku tu di nav cemaetekê de bê, bêhtir yek tişecicê ya di duwa yanî ecrê te mestir e, wextê ku bi cemaet bê ecr mestir e, selata mêja yek bi cemaet bikê bi 27 derece ji mêja ku yek bi tenê bikê çêtir e. Û ya sisiya wextê ku tu diçê mizgefta ew jî ecr ji ter tê. Her xutwekî, her gavekî Xwedê Teala derecekî ji ter bilind dike û her xutwekî tu dideynê Xwedê Teala gunehekî jî ser te paya dike. Fe îzen di mizgefta û camiya çêtir e û çê dibe ji xwe tu li malê jî tu zarokê xwe hûn ji xwe re bernamcikî deynin, hûn Quranê bixwînin, hûn ji xwe re rabin qiyamilleyl bikin, hûn ji xwe re witra bikin, hûn ji xwe re dua bikin, ji xwe re sedeqa da derxin. Ev temam dikarê bernamc li mal jî ji xwe re bitebqînê. Ema me got li camî çima çêtir e? Ji ber xatirê ino bêhtir yek tişecicê yanî û ecrê bêhtir e. Heya ji me were îşev em xuşû'ê ji Xwedê re biqedimênin, em xudû'ê jêr bikin, em serê xwe jêr bitewînin, em xwe jê re zelîl bikin. Yanî îşev şeva îbadetê ye û ebid divê xwe ji Rabbê xwe re xwe kêm bike, xwe serê xwe jê re bitewînê. Wextê ku tu we tu li mêj dikê bi cemaet û tu hisa we wî dengê Quranê dikê û ew ayetê Quranê dikevin guhê te de, wilo pê biesire. Bere xuşû bi te re çêbibe bi wa bi wa gotinê Xwedê Teala bi gotinê Quranê. Fe yanî îro îşev em bêjin ya Reb wextê ku tu çûyî ez tu bêjê ya Reb tu Rebbê me yî û em ebdê te ne û te emrê me kiriye û va me îstîcabe kiriye û em hatine ber dergehê te ya Reb û em hatine mala te ya Reb haşa ku tu îbadê xwe tu Tu vala vegerînî. Haşa ya Rebbî ku tu ji me re îşev tu şem di gunehê me efû nekî. Ya Rebb xwe bavêje Xwedê Teala. Yanî hacetek yekî li cem yekî hebe wê xwe avêje mala wî, wê xwe avêje pişt dergûşa wî, wê xwe avêje bextê wî na. Wê hineka bide pêşiya xwe wê bêje ka min werin ez xwe bavêjime filan kes belkî belkî me efû bike, belkî ez pêr şaş bûme. Fe ev Xwedê Teala ye. Haşa lillahil meselul e'la. Te qebûl dike. Bes hema Tu gavekî bi ser Xwedê de herê, Xwedê Teala wê Men etanî yemşî eteytuhu herweleten. Ê ku tu tu bi meşê bi ser Xwedê de herê, Xwedê wê bi baz bi ser te de werê. We men teqerrebe îleyye şibran. Teqerrebtu ileyhi zîra'an, ê ku şibrekî bi ser min de were, ez ê gazekî bi ser de werim. Ê ku min teqerrebe ileyhi zîra'an, teqerrebtu ileyhi ba'an, ez ê bi kîlometra bi ser de bibazim, ez ê bi ser te de werim. Fe ya îbadî, Xwedê Teala dibakê me, ya îbadî, xwe nêzîkî min bikin, Ez ê feydê bidim we, bakine min, ji min bixwazin. Ji ber wilo ayetê piştî rojiyê ayeta Xwedê Teala Quranê de hat, Ve îzâ se'eleke îbâdî annî fe innî qarîb, ucîbû da'wete-ddâ'î îzâ de'ân, felyestecîbû lî welyu'minû bî le'ellehum yerşudûn. Fe heya ji me were, îşev em duayê pir bikin, em duayê bi dilekî rastî, ne ku haşa ye, em bê em bêjin meslehe ye. Eno îro mesleha me bi Xwedê diqedê, em ê mesleha xwe bi Xwedê re bimeşênin. Haşa Xwedê nayê ceribandin. Ê ku ji Xwedê dixwaze ele sebîl tecribe Xwedê Teala nadiyê de. Ji ber ku Xwedê Teala nayê ceribandin. Xwedê Teala haşa mucerreb e û haşa dana wî ne zehf e. Yanî dibêje lew ijtema'a. Ewwelekum we axîrekum we însekum we cinnekum ala saîdin wahid, li cihekî îctîma bûn, we telebe kullu wahidin minkum mes'eletehu, we hemika ji Xwedê we xwest û Xwedê Teala thumme a'ta kulle wahidin minkum mes'eletehu, dibê lem yunqis zalike min mulkillâhi şey'en illa kema yunqis El-mexîtu minel-behr, yanî derziyê. Tu bixê behrê de û tu derxê. Çi ji behrê kêm kir? Tiştek ji mulkê Xwedê kêm nabê. Fe tiştê ji we were ji Xwedê bixwazin û ku we ji Xwedê xwest tiştê bilind bixwazin. Yanî îzâ se'eltumullâhel-cenne fes'elûhul-firdewsel-a'lâ. Yanî her hûn ê bixwazin ji Xwedê tiştê mezin bixwazin. Tiştek heye. Ji adabê wê ne ji hurmeta şeva Leyletilqedrê, belkî hinek dibêjin dibê piştî mexrebê ku em razin xelas. Welew yanî weke dibê xefwek jî bê, heme çavê min çûne ser hevdu, ev şeva min çû. Na. Ku te tu bi xwe hisayî ino xewa te tê û tu çav li xew î, ya baş tu kêlîkê ji xwe re razê. Nîv saetkê çavê xwe germ ke, reh xwe rehet ke, ji ber ku ew şev ew xewa ku tu bikê jî ew jî dibe îbadet. Ew xewa ku tu dikê bi niyeta ino tu rabê îbadeta Xwedê bikê û tu qewîn bibê ser îbadeta Xwedê, ew jî ji te re dibe îbadet, ew xewa te bi xwe jî. Fe însanek dixew veherê ne mişkile ye, bera çavê xwe germ kê, ew nîv saetkê xwe rehet kê û rabê bi neşat. Ema wela ji eweliya şevê heta taliya heta berê sibehê heta berê fecrê me û her ne'san e û çav li xew e û tişkî ji îbadeta xwe fêm nekir na. Bere ber xwe rehet kê û welew saetekî jî razê bes rabê wa saetê dî bi neşat îbadetê ji Xwedê re bikê. Em werin em ê di vê şevê de însan gerek em sozekî em timam ewelen em bi Xwedê re bidin. Ya Reb, soz, ji îro pê de, Ya Reb, tu min bêne ser riya rast. Ya Reb, tu min hîdayet bike. Ya Reb, tu nûra xwe biavêje dilê me de. Ya Reb, ji bo xatirê ez ez soz didim te ji îro pê de, ez şeva Leyletilqedrê ji xwe re dikim deriyê tobê. Ez nema bêemriya te dikim bi hemdê xwe, nema guneha bikim, nema keda. Em sozê ji ev re bidin. Ino îro em, em û hûn, temaşevan û guhdar, Ê ku ji me Xwedê Teala wî bibe cinetê, em sozekî pev re bidin. Ino hûn jî ê ku herê cinetê bêjê soz ku ez ketim cinetê de ez we timame bixwazim. Ez bêjim wela birayê birakî min heye, hevalekî me heye, dostekî me heye. Ya Reb tu cinetê de tu behs tu dawa wî nabikê, tu teleba wî nabikê. Weke bela teşabuh yek geha welatê ji derve Welatê ecnebî ye lemşemil çêkir. Fe di cinetê de lemşemil heye. Bêje bê ya Reb tu filan kes tu min pê bicem'ênê û ya Reb tu da yanî ji Xwedê bixwaze tu dawayê bikî. Em sozekê pev re bidin em û hûn tev de ku Xwedê Teala heger hinek ji me herin cinetê em dawa hevdu bikin tev de. Îşev gelekî muhim e, tiştek gelekî muhim tê de heye mesele heya ji me were em dilê xwe paqij bikin. Safa el qelb, safa el niyye. Ez vî dilê ha ji gemarê û ji paqijiyê û ji huqda û ji kerahiyetê û ji buxdê ez paqij bikim. Xwedê gotiye sifetê mumina de Rabbena la tec'al fî qulûbîna xillen lillezîne amenû. Ti xillê, kînê, buxdê, hesedê, huqdê, kerahiyetê ya Reb tu ji dilê me derxê. Te tu ji tu ji Xwedê dixwazê ino ev dilê ha paqij bibe, ev dilê ha safî bibe. Xwedê Teala dibêje, Yewme la yenfe'u malun we la benûn illa men atallahe bi qelbin selîm. Ew şev yanî di vê şevê de û roja qiyametê wellahî ti feyde nadê te ku dilê te ne paqij bê. Ew dilê safî, ew dilê paqij, ew dilê ava bê bi zikrê Xwedê Teala û dilekî saxlem e, ew feydê didê însan. Yewme la yenfe'u malun we la benûne illa men atallaha bi qelbin selîm. Ji adabê şeva Leyletul Qedrê jî heya ji we were Quranê pir bikin, ji ber ku ev şeva Quranê ye. Inna enzelnahu fî leyletil qedr, şehru Ramazan ellezî unzîle fîhil Quran, inna enzelnahu fî leyletin mubareke. Heya ji we werê Quranê zehf bikin, sê cize, çar cize, pênc cize, çiqa hûn karibin, yanî bernamcekî ji xwe re deynin, neqebîna qiyamê de, limêjê de, neqebîna Quranê de, neqebîna zikir, neqebîna dua, neqebîna sihûra we, yanî bernamcekî ji xwe re îşev ji xwe re deynin. Ew wextê hûn herin mizgefta bernamc cahiz in hûn ê ser bimeşin. Dimêne nuqtek muhim gelek hene dibêjin salat tesabîh. Ew hinek bipirsin salat tesabîh em bi kurmanc em bêjin mêja dirêj. Ji ber ku hingî dirêj dibe her rikaetekî 75 tesbîhetê de hene. Yanî te bêje her carekî ey herekek li mêjê te kir ya ewil tenê piştî te Fatiha xwend 15 care Subhanallah welhamdulillah we la ilahe illallah wallahu ekber wekî dî Çi hereka te kir? Rukû dih car. Î'tîdal dih car. Sicûda ewil dih car. Neqebîna her du secda de dih car. Secda diwa dih car. Tirabûyî dih car. Wilo bû 75 tesbîha, Subhanallah welhamdulillah we la ilahe illallah wallahu ekber. Di rik'et bi di rik'etan e. Di rik'eta hûn ê bikin, hûn ê silav bidin, hûn ê rabin di rik'etê dî bikin. Hêviya min ji Xwedê Teala ye, îşev ya Reb şeva Leyletul Qedrê ye. Hêviya min ji Xwedê Teala ye me we tev de temaşevan û guhdara ê ku li me dihsênin îşev nesîbê me bike vê şevê de û me bike ji wa kesê ku Xwedê Teala ji me qebûl bike û tewfîqa we bide û arîkariya we bike ku vê şevê rabin înşallah şeva Leyletul Qedrê bê Xwedê Teala qedir dayê vê şevê Xwedê Teala qedir bide me we tev de înşallah û derecatê me bilind ke û li me bibihûrê Allahumma inneke efûun tuhibbul efwe fa'fu anna وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. أم هاتن داوية خلق أخو إيرو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.